んにちは、HC 工務店本部のゆめです。今日の施工内容はこちら。気になる方はぜひぜひこのままご覧ください。どうぞ。
I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her side. La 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 la. She's waiting for love to be realized. はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画をいいなと思った方はぜひグッド評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。